Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Mi zedɣeɣ di tmurt, cfiɣ kul iḍ ɣef lmeɣreb ad iɛeddi ameksa deffir uxxam-iw, ittarra aquḍar-is mkul tixsi, mkul ikerri ɣer bab-is. Tikwal, ttraǧun-d timɣarin d warrac, dɣa mi ara qerben lmal, mkul yiwen ad iṭṭef tixsi neɣ ikerri-ines, ad t-yawi s axxam. Amek ssnen lxilaf gar-asen? Kul tixsi, kul ikerri, isɛa tabaɛ f uqerruy-is neɣ f tama-s. Imken at uxxam wten-as kra lḥenni neɣ serɣan ccɛer n uglim-is, iwakken ara ɛeqlen d ayla-nsen i yella. D tabaɛ yis ittudbaɛ i yesknen i medden anwa i imelken tixsi neɣ ikerri-nni. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, kunwi llan d at Lmasiḥ, segmi teslam awal n tidet, Inǧil n leslak-nwen yis tumnem, tettudebɛem s Ṛṛuḥ Lqudus ittwaɛden. Netta ila d aɛerbun n lweṛt-nwen ɣef lefdi n wid yuɣ Ṛebbi. Tixsi ittudebɛen tessen, mi ara d-taweḍ s axxam, ad tt-yules win i tt-ittabaɛen. Lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, issen tabaɛ-agi d ḍmana belli ifda-t Ṛebbi. Issen mi ara d-yuɣal Lmasiḥ ameslak-is, ad t-yawi yid-s ɣer lǧennet, akken i awen-ɣriɣ seg lina, tabaɛ-agi n Ṛṛuḥ Lqudus d aɛerbun n lweṛt n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D aseɛdi win izemren ad yini s teḥqiq, ssneɣ win s umneɣ, ḥeqqeɣ deg iman-iw yesɛa tazmert s ara yejmeɛ lamana-inu alma d ass-nni. Win ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, tabaɛ Ṛebbi, ḥedd ur izmir ad t-ikkes seg ufus-is. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, ssneɣ uli-inu, uli-inu ssnen-iyi, ula yiwen ur izmir ad tent-ixḍef seg ufus-iw. Win ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, tudert-is teffer deg Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Mi ara d-iban Lmasiḥ ilan d tudert-is, ula d lmumen-nni ad iban yid-s li lɛaḍima. Ɣef wayagi, tudert n lmumen iffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi d tudert n laman. Imi yessen deg kulci Ṛebbi ixdem i lxir n wid i t-iḥemmlen, wid ittusawlen s lqesd-is. Ɣef wayagi, ur ittagad ara, ur yesɛa ccek deg wul-is. Tudert-is teffer ɣer Ṛebbi. D Ṛṛuḥ Lqudus i t-iḥeqqeqen ɣef wayagi. Sidna Dawed yessefhem-aɣ-d lmeɛna n tudert-agi mebla lxuf, imi teffer deg Ṛebbi. Yenna-d, ay meqqer lǧuda-nni tjemɛeḍ a Ṛebbi i wid i k-ittagaden. Tetteffreḍ-ten seddaw udem-ik ɣef wid i t-ittqahiren. Tmenɛeḍ-ten deg uqidun-ik seg ilsawen i ten-ittawḍen. Lmumen n Sidna Ɛisa iteddun di lemɛacra d Ṛebbi, win ittudebɛen s tabaɛ Ṛebbi n Ṛṛuḥ Lqudus, ur ittagad la afus, la iles n medden. Tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, ur iḍerru yid-s ayen ur iqebbel ara Ṛebbi. Ataya qrib cehrayen tura imi nebda lehdur ɣef Ṛṛuḥ Lqudus. Ass-agi ad nkemmel lehdur-nni, ad nebdu ayen nniḍen ddurt i d-iteddun. Acu neḥfeḍ ihi ɣef Ṛṛuḥ Lqudus seg wawal Ṛebbi? Nessen Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-yettɛawanen ad nissin Ṛebbi akteṛ wakteṛ. Mi iṛuḥ Sidna Ɛisa si ddunit, yenna-yasen i ṭṭulba-s, ad ssutreɣ i Baba ad awen-iceyyeɛ amṣebber nniḍen, iwakken ad izdeɣ dayem yid-wen. Netta d Ṛṛuḥ n tidet. Ass-nni mi ara d-yas Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-ihdu ɣef tidet akk, ad ken-ixebber ɣef wayen ara d-yasen. D Ṛṛuḥ Lqudus-nni ara d-iceyyeɛ Baba s isem-iw, ad awen-isseḥfḍen kulci. Seg wasmi iṛuḥ Sidna Ɛisa si ddunit ɣer igenni, kul win iqeblen Lmasiḥ d ameslak-is, kul win itteklen f lefdi-ines ad imeḥḥu ddnub-is, ittuɣal imiren d tamezduɣt i Ṛṛuḥ Lqudus. Mi ara yekcem Ṛṛuḥ deg wul n lmumen n Lmasiḥ, Ittak-as yiwet tazmert ad iɣleb ccer, ad iddu di lemɛacra d Ṛebbi, yiwet tikli lɛali i yuklalen isem yiwen n warraw n Ṛebbi. Win ittudebɛen s tabaɛ Ṛebbi n Ṛuḥ Lqudus yesɛa lemɛacra d Ṛebbi s llubab n tẓallit. Ittwakteb lmumen-nni yesɛa anekcum ɣer Baba-s s Ṛuḥ Lqudus. Tura, ur illi ara d aberrani, wala d yiwen n berra n uxxam, lameɛna ittuɣal seg uxxam Ṛebbi. Yerna lweqt mi ur yessin ara lmumen amek ara yessuter Baba-s deg tiẓilla-ines, d Ṛuḥ Lqudus i t-ittɛawanen, icufeɛ deg-s. Daymi awal Ṛebbi ittḥellil-aɣ ad nẓall mkul lweqt s ṛṛuḥ, mkul ṣṣifa d tẓallit d uḥellel. Ma lmumen n Lmasiḥ ittaǧǧa-s i Ṛuḥ Lqudus ad iččar wul-is s lekmal, ulac amkan i cciṭan d lecɣel-is. Dɣa lmumen-nni ad iccekker Ṛebbi kul ass, mačči kan s icenfiren-is, lameɛna s tikli-ines, ittarra lɛaḍima i umsellek-is. Win iteddun akkenni di lemɛacra d Ṛebbi, yesɛa yiwen n lefṛaḥ n ttwafa deg ddunit, imi yessen yeɛdel d Ṛebbi di lebɣi-ines. Ɣef wayagi yettwakteb, ur ttilit ara mebla leɛqel, lameɛna fehmet acu d lebɣi n Ssid. Ur sekkṛet ara s ccṛab, alaxaṭer deg-s lefsad, lameɛna ilit teččurem s Ṛuḥ Lqudus. Tettmeslayet wway gar-awen s zzabur, s ttdekkir, s tcewwiqat deg ubrid Ṛebbi. Ad teṣbaḥem, ad tdekkirem aḥmad n Ssid s ulawen-nwen. Ɣef leḥwayeǧ-agi, cekkret kul ass Ṛebbi Baba-tneɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ttmidwaɛet deg warrawen di lxuf n Lmasiḥ. Llan lmumnin n Sidna Ɛisa yettḥessisen iḍ-agi, llan d imɣaren tura. Tettudebɛem s Ṛuḥ Lqudus di temẓi-nwen mi tqeblem Lmasiḥ d ameslak-nwen. Lameɛna ulamma mazal tumnem yis, lefṛaḥ-nni ay tesɛam zik ixfa. Acuɣef? Imken alaxaṭer teǧǧam-asen i lxuf d lehmum n ddunit ad kecmen deg ulawen-nwen. Ɣef wayagi, tettum lemɛacra-nni d Ṛebbi s lubab n tẓallit s yisem n Lmasiḥ, tettum leqraya n wawal Ṛebbi kul ass, dɣa semmḍ-iten ulawen-nwen. Tesḥeznem Ṛuḥ Lqudus yellan deg-wen, imi ur tefkam ara ulawen-nwen s lekmal. Daymi i awen-iṛuḥ lefṛaḥ-nni ay tesɛam zik. Aytmaten d yessetma deg Lmasiḥ, ma ččuren ulawen-nwen iḍ-agi s terẓeg d lɣucc, Ṛebbi iqqar-awen seg wawal-is, ur sḥeznet ara Ṛuḥ Lqudus Ṛebbi, si tettudebɛem i wass lefdi. Kul terẓeg, kul lɣucc, kul urrif, kul ɛeggeḍ, kul rregma, mkul tiḥila yessefk ad nfun seg-wen. Ma nettqir s ddnubat-nneɣ, Ṛebbi d ṣṣadeq d aḥeqqi, ad aɣ-yeɛfu, ad aɣ-iṣeffi seg lbaṭel akk. Yettraǧu ad ken-yerr lefṛaḥ d lemɛacra i tesɛam zik deg-s. Iqqar-awen, ttmismaḥet wway gar-awen, am akken i awen-iɛef Ṛebbi deg Lmasiḥ i d-iceggeɛ ad ken-ifdu. Iyyaw tura ad ndekker imeslayen n ttdekkir ara ssnen wid iḥemmlen itebɛen Sidna Ɛisa seg waṭas ayagi, rret imeslayen-nni d taẓallit seg ulawen-nwen. Ak-asiɣ kul ayen illan, kul-iw ay amsellek, man kul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Tabuqalt yeččuren d aman, ad tuɣal ad tenɣel, yak? Akkenni lmumen yeččuren d Ṛuḥ Lqudus, isefk-as seg wul-is ad ifreq ayen i yufa deg Lmasiḥ s wiyeḍ. Taẓallit-is dayem ad tili, a Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ amsellek. Ma tebɣam lmital nniḍen n lmumen-nni, ad ibdu ad yerr lfakya n Ṛṛuḥ Lqudus kul ass deg tikli-ines. Ad iḥemmel Ṛebbi s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul, s uxemmem-is irkul, ad iḥemmel lǧar-is am iman-is. Ayagi ur yezmir ara s tazmert-is netta. Atmaten d lǧiran-is ad ɛeqlen lmumen-nni yesɛa yiwet n lmaḥiba fell-asen ur yesɛi ara zik, iṣebber ɣur-sen. Ɣur-s yiwet lḥenna ur nettwaf ara deg wiyaḍ. Ulama xedmen-as ccer, netta ittarra-asen kan lxir, ulama ur t-uklalen ara. Wid izedɣen yid-s fehmen segmi yuɣal d amasiḥi, zemren ad ttkellen f awal-is, ur ittskiddib, ur ten-ixdeɛ. Yerna ɛeqlen issen ad iṭṭef aqemmuc-is, ur izɛef, ur yergem. Isɛa tazmert ad ismaḥ wid i t-iḍelmen, yerna ur ittzuxxu ara am zik. Aytmaten d yessetma iḥemmlen Sidna Ɛisa, ɛni tban-d lfakya n Ṛṛuḥ deg tikli-nwen? Neɣ tesḥaznem Ṛṛuḥ, lxaṭer ur as-tefkam ara ulawen-nwen s lekmal? D tidet, mi tettkellem f Lmasiḥ i leslak, tettudebɛem s Ṛṛuḥ-is, tesɛam aɛerbun f lweṛt-nwen deg igenwen, lameɛna Ssid-nwen ibɣa mačči kan a wen-yefk tudert n dayem deg laxert, ibɣa a wen-yefk tudert s ṭṭaqa dagi deg ddunit. Tudert-agi s ṭṭaqa, ad tt-tesɛum ḥaca ma tettaǧǧam-as i Ṛṛuḥ Lqudus ad ken-imlek s lekmal, ad ikkes seg-wen ayen ara yessexṣren cchada-nwen zdat wid i ken-d-izzin. Fiḥel d acu-tent lmeḥwaǧat n lmumen deg tikli-ines, d Ṛṛuḥ Lqudus i s-ittaken ayen yeḥwaǧ ad iddu di ṣṣfawa d uqeddes, armi d-yuɣal Ssid-is Lmasiḥ, a s-yini: "Yuqem ay aqeddac lɛali ṣṣaddeq, kcem ɣer lɛaḍima n Ssid-ik." I mkul yiwen tettunefk-as kra n tikci, kra n tezmert, yis ara yexdem i lɛaḍima n Ssid-is deg ddunit, i lbaraka n wiyaḍ. Ur ttmeččeččawet ara, ur ttzuxxut ara bway gar-awen, anwa ara yilin d amezwaru. Lameɛna ferḥet s tdukli deg Ṛṛuḥ, i awen-iheddun, i awen-isseḥfḍen kulci. Ṛṛuḥ Lqudus, ers-d fell-aɣ, err-aɣ d tamezduɣt-ik, ṣubb-d s tazmert akk fell-aɣ, aql-aɣ nqebl-ik. As-d am tafat, sken-aɣ ayen i ɣ-ixuṣṣen. Deg ubrid tafat, rafeq-aɣ, d abrid n wid yumnen. As-d am tmes deg wul-nneɣ, sserɣ ayen ixeṣren, ṣeffu merra tudert-nneɣ. Ad nexdem ayen yelhan. Acu i yettɛawanen lmumen deg tikli-ines ma mačči d Ṛṛuḥ Lqudus? Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt i aɣ-isfehmen ayagi, isem-is Lǧawab Ṛebbi. Ittilin s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt. Ihi ruḥet ad tafem stylo tura. Ketbet-iyi, uqbel ara tettum, imi cedhaɣ lexbar-nwen. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Lǧawab Ṛebbi s taqbaylit neɣ La réponse de Dieu s tafransist. Tella diɣen tektabt-agi s taɛrabt. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir. Ssebt i d-iteddun i nnuba nniḍen am tin n yiḍ-agi. Ɣef lweqt-agi ay llant snat nnubat-agi i ken-ittawḍen si Trans World Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. A wen-ibarek Ṛebbi, a wen-ifeǧǧeǧ s tafat-is, i wakken ara tfehmem lesrar-agi n wawal-is.